Tini Poschim Jirania o Tipra Mothano hamjagwi phainai rokno lamsogo. Tang salo 11 Mandai constituency bai khopjak West Jirania Khola VC ni Bidya Chandra kami o IPFT bodolni GS Brihat Debbarma tei bini nukhungni borokrokno twiwi khungsi nukhungni khorok thamchi ba voter Tipra Mothani bana romphailaikha. Borokno yachagwi narwkha 11 Mandai constituency o Tipra Mothani wngwi chongmari o batainai Swapna Debbarma tei bono logi rwkha TWF ni tangphangjwk Dinarani Debbarma tei logi tongo Nupur Debbarma akosong. Tini o ang bubagrano logi rwnani hinwi IPFT, ang agi IPFT khai tongo. Yot IPFT ni AGS o tongmani, tini ang Tipra Motha o chini candidate ni twiwi ang bono tini birbiti rwo. Takhuk sinimung? Sinimung ani Birho Debbarma. Bo kamini? Obo Bidya Chandra Para. Poschim Jirania Khola. Bo candidate agi bo bwchakha bo. Ang 2015 o IPFT ni wngwi candidate wngwi phaijak. Tabuk Tipra Motha phai paikha ta? 2015 ni bo. Hambai. Hambai, tini Bidya Chandra Para, West Jirania Khola. Tini belai kheno tongthogo, tamni hinmale agi chini, agino ma hinsina khe chini IPFT ni kwcham leaders rok jotono tabuk IPFT o tonglailiya, tamni hinmale IPFT BJP borok khomota tongmani pore oroi poroi wngbaikha, manthai sokthai hoite bonchito, taise Tipraland santhani, o Tipraland bo Bidhan Sabha tisajakya, taise BJP rok bo borok Tipraland sanya, borok unnoyon, unnotto, develop no se naio rok hinwi nai je borom gwnang NC Debbarma no logi twi nai press meet khaima rokno oborok teibo chajakya wngjak baikha. Aboni bagwi borok tabuk ekmatro Greater Tipraland ri manai, chwngno phiyok manai hinkhe bubagrano hinwi uansugwi o vote rokno borok magna khaina muchungliya. Aboni bagwi tini Brihoni netrite oro tini 10 family ni 35 voter borok phai hapailaikha bubagrano hamjagwi. Briho hwnkha hwnkhe bo 2015 o bo ADC o bo bataikha. O Jirania Khola o na? Jirania Khola o borok khubui leaders kwcham ebong leaders kaham. Borok phaimani bagwi belai khe ang paiphle hamjakma tei chobani chibai yapharo tei borokno kha bai khuk bai bubagrani wngwi ang lamsogo. Belai kheno Mandaio omo hai khe taisingono Satpara o aro bo chwng lamsokma panda khalai phaio. Tabuk oro bo lamsokma panda choli tongo. Teisa lamsokma panda wngnai oro Brigodas o aro chini Kumari bo phainai. Ah jaga o bo borok ring wngwi tongo, oro bisi dwklailiya hinwi no chwng dolaijak. Hambai, jotono khulumbaikha.